Continuando cu mas informe, e kazerne di brandweer na San Nicolas tabata den un estado bastante deplorabel debi na e falta di mantencion pa basta tempo. E situacion a bira di tal forma cu pa practicamente no tabata no tabata agradabel mes mas pa sigui traha den e edificio aki. Gobierno a tuma accion mesora pa algun siman largo pa haci diferente adaptacion y trabou di renovacion. Minister di Husticia a bishita e kazernan recientemente pa tuma nota di con e trabounan a bay, kico ta e cambionan haci y pa scucha di e propio bomberonan di e mehoracion cu tin awendia den e edificio. Nos a logra na final di aña pasá tòg aloká algun fondo via di nos begroting pa a hasi e mantenshon na e warda di na e pòst di brandweer San Nicolas. Mi tin ku bisa ku awe e ta mustra muchu mas mihó ku e tabata den pasado. E ainda e trabou no a keda kla kompleto, tin algun loke ta bentana ku porta ku mester wòrdu kambiá, pero mi tin ku bisa si e kondishon general a mehorá grandemente i nos ta spera tambe ku nos por den e periodo nos dilanti mantené ku algun invershonnan chikito e edifisio aki tòg na un nivel ku bo ta bisa ta akseptabel pa trahadó pa traha di traha den dje. Nos a kuminsá kuater aña pasá ku e warda e pòstnan na aeropuerto i tambe na Tanki Flip i Mi tin ku bisa ku ya bo ta mira tòg un mehorashon di e kondishon di trabou pa e trahadó i bo ta mira tambe ku e trahadó ta traha un tiki mas motivá i mas positivo na momento ku bo mustra tòg komo parti di gobièrnu e interes ku lo mester wòrdu mustrá eigenlijk kontinuamente pa e kondishon di trabou di e trahadó. Durante mesun dia mandatario a bishita e warda di polis na Balashi i otro edifisionan mas di gobièrnu ku tambe a haña un bon man di mantenshon.